Tadarusipun surat Al-A'la Sabbihis. Surat Al-A'la Sabbihis Rabbikal A'la. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Walladzi qaddara fahada. Walladzi akhrajal mar'a. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma Allah. Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa. Wa nuyassiruka lil yusra. Fadzakkir in nafa'atiz dzikra. Sayadzakkaru man yakhsha. Wa yatajannabuhal ashqa alladzi yaslan naral kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadza la fis suhufil ula. Suhufi Ibrahim wa Musa. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-Maliku haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Fadzakir, famongko zakir, elingno. Inna faati, temen manfaati adzikra pengiling-iling. Saya zakaru mongko bakal numbrih pengiling-iling. Man wong-wong yaksha kang wedi marang Allah. Wa yatajannabuha lan podo bakal nyingkir ngedoi marang pepeling marang zikir. Al asqa wong sing lacut wong sing cilaka. Alladzi yaslan narol kubra kang bakal dibleseke diuncalke marang neraka kang gegirisi. Summa nulila yamutu ora mati fiha ing dalem neraka walayah yalan ora urip.
Mula kok temen-temen aflaha bejo kemayangan man tazakka wong sing gelem manut pepeling peringatan nuli ngresiki tazkiyah marang atine awake wa dzakarolan nyebut isma rabbihi asmane pangerane fasholla banjur padha nindakake salat bal tetapine tu'siruna akeh wong sing padha milih al hayatad dunya penguripan kadunyan wal akhiratu padahal akhirat kuwi khairun luwih becik wa abqa lan langgeng selawas-lawase. Amma ba'du ibu-ibu ingkang minulya, bapak-bapak ingkang kinurmatan, alhamdulillah wa syukurulillah biqadarillah injang menika kita dipun kersakaken dipun keparengaken Allah Subhanahu wa taala saged nglajengaken anggen kita sinau melih supados saestu kita tepat anggen kita nglampahi gesang nelasaken sisa-sisa umur menika. Ampun ngantos kita tu'thirunal hayatad dunya, mementingkan nengenke penguripan kadunyan, padahal wal akhiratu khairun, akhirat itu yang lebih baik wa abqa lan langgeng sak lawas-lawase. Bapak Ibu ingkang minulya, piyayi menika manusia itu kalau kegiatan hidupnya hanya untuk mengejar dunia, le nyambut gawe, le sekolah, le dadi pejabat, le ngaji, le ngibadah, le poso Senin Kemis, poso Ramadan, menawi namung kangge ngoyak kebahagiaan, kenikmatan, keberhasilan dunia, belum tentu dapat. Dereng karuan nek saged kelaksanan. Kalau toh dapat itu hanya sedikit. Kalau orang itu hidupnya mencari dunia, belum tentu dapat. Kalau toh dapat tidak banyak. Kalau toh dapat banyak, tidak cukup, kurang terus. Nek entuke oke. Niki rumus nggih. Kalau toh cukup, tidak akan puas. Mboten nate marem. Mboten puas. Ngonggo terus. Kalau toh puas, kalau toh marem, tidak akan abadi, tidak akan kekal selama-lamanya. Dados sentene namung kujur tok. Nek urip ning alam donya pisan namung dipun ginakaken kangge ngoyak kadunyan. Urung tentu itu nek itu gur sithik mboten kathah. Kalau dapat banyak, tidak akan cukup. Kalau cukup, tidak akan memuaskan dirinya. Kalau toh puas, tidak akan lama. Mati pun toh. Boten ajeng selawase. Koso wangsulipun, kalau kegiatan hidup kita, sedaya kegiatan menika kangge mengejar pahala kehidupan akhirat, pasti dapat, mesti pikantuk. Jalaran akhirat itu arduas samawati wal ardu, luasnya seluas bumi dan langit. Dibuka lebar-lebar pintunya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mesti pikantuk. Pikantuke mboten namung sekedhik. Kalau kita mencari akhirat, pasti banyak.
Karena dapat banyak, pasti cukup mencukupi apa yang dibutuhkan. Dan pasti memuaskan. Wis oke, cukup memuaskan. Dan dia akan menikmatinya khalidina fiha abada, abadi selama-lamanya. Masya Allah. Berbahagialah orang yang sudah hatinya terpatri untuk mengejar cita-cita akhiratnya. Meskipun dia masih hidup di dunia, tetapi dia sudah menjadi penduduk akhirat, kumandil-kandil dengan kehidupan akhirat. Sayang, bal tu'thirunal hayatad dunya. Tetapi kebanyakan manusia memilih kenikmatan, kebahagiaan semu palsu yang ada di dunia. Wal akhiratu, sedangkan kebahagiaan akhirat khairun, lebih baik, lebih nikmat, lebih memuaskan. Wa abqa, dan kekal abadi selama-lamanya. Masya Allah. Al maqalatus satisatu wal isruna, makalah kang nomor asadisatu nenem wal isruna lan 20 alias 26, makalah nomor 26. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, sayati bakal teko suwijining mangsa ala ummati ing atase umat ingsun, zamanun zaman, umatku bakal ngalami suwijining mangsa zaman yuhibbunal khamsa, sing dhewek niku mau gandrung jatuh cinta al khamsa minal asyai, sangka 5 perkara. Umatku akan jatuh cinta gandrung tumrat 5 perkara. Wayan sauna lan padha nglalekake, melupakan, meremehkan, mengecilkan al khamsa minal umuri, 5 perkara. Jatuh cinta, mementingkan 5 perkara, melupakan, mengabaikan, meremehkan, menistakan 5 perkara. Sepindah nomor 1, yuhibbunad dunya, gandrung karo kadonyan. Masya Allah. Wayan saunal akhirata, orang gagas akhirat, melupakan akhirat. Padahal jane nggih saben dina do layat lho niku. Nenek layat niku malah do reuni. Masya Allah, Pak D, sampean ki wis pirang puluh tahun ra ketemu. Alhamdulillah iso ketemu ning kene. Mboten kelingan sing dilayat. Malah do reuni, malah do nostalgia. Kenapa? Karena yang dicari hanya dunia. Lelayat hanya mencari dunia. Napa dunia layat? Wah, nek ra layat ya pekewo. Ya isin no, mosok tanggane mati kok ora layat, apake diki urip nyang endi? Wujude layat ning sing di oyak-oyak dunia. Mboten kepikir nasibe sing dilayat mangke kados pundi. Nasibe engko nek wis di terkenyang alam barzah, teng alam kubur, engko terus piye mboten digagas. Mboten gagas, lha aku sok kapan le dilayat, saiki aku layat. Pun mboten mikir. Yang terpikir ya wis ditiwancine. Kuwi wis takdire mati ya mati kok, wis bar urip. Padahal siksa kubur itu dahsyat, mengerikan Bapak-bapak. Siksa kubur, kemudian siksa di padang mahsyar,
meskipun dahsyat tetapi tidak pernah atau jarang sekali diungkapkan, jarang sekali diinformasikan karena tidak punya media informasi. Sing di media informasikan sing diiklanke napa? Enten iklan teng TV ngiklanke siksa kubur, enggak ada. Sing diiklanke bit motor, rumah makan, napa melih? Pakaian. Sehingga ini manusia, mindset manusia dikebaki kalih niku tok. Mungkin nek pas ana sing ngelingke masalah siksa kubur, masalah pendidikan akhirat, ngaji kok mbahas siksa kubur, sok ben ra diundang kuwi. Dino-dino wis susah kok malah diweden-wedeni terus iki. Mbok yo ngaji ki sing nyenengke ngono lho. Nganggo penerbang. Periksa penerbang. Nganggo koting-koting nika, ngono kuwi. Jadi maunya itu gur hiburan tok. Gur nyanyi mawon. Karena yang dikejar hanya dunia. Yuhibbunad dunya wa yang saunal akhirah. Wa yuhibbunal hayata wa yang saunal mauta. Cinta kepada kehidupan, lupa kepada kematian. Oleh karena itu kalau kehidupannya terganggu, Masya Allah usahanya luar biasa. Dile nganggo masker niku jalaran apa to? Nganggo masker niku. Jalaran apa? Ben awet urip. Yuhibbunal hayata, cinta kepada hidup. Nganggo masker, jaga jarak, tetapi tidak jaga hati. Jaga jaraknya, jaga jarak ke masjid. Maune masjidnya cedak dadi adoh, maune kerep nyang masjid dadi dijaga jaraknya. Niki hapus-hapusan keng WHO lho Pak, kudu ngati-hati niki. Kon cuci tangan yang ora wudu, apa-apaan itu? Bilang gitu. Cuci tangan yang ora wudu. Kenapa cuci tangan? Ben ora keneng corona, ben ora gendang mati. Kenapa ora wudu? Allah wudu kira urusan somben urung genah. Masya Allah. Wa an Aisyata, hadis saking Ibu Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh, man qala fi kulli yaumin, sapa wonge sing ngucapake saben-saben dina khamsan wa isrina ping selawe. Apa sing diucapake ping selawe? Nggih menika doa. Doaipun Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti. Niki donganipun. Allahumma monggo barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti. Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti. Allahumma barik li fil mauti. Monggo Allah. Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti. Sapa wonge sing donga iki sedina sewengi ping selawe, summa mata nuli dhewekne mati ala firasyihi ana ing nduring tempat tidure, akta paring marang wong mau sapa Allah ajra ganjarane syahidin wong kang mati syahid. Rawahu Tabrani. Ketika doa ini dibaca setiap hari 25 kali, ketika dia meninggal dalam keadaan membaca doa ini, maka dia akan diberi oleh Allah seperti pahalanya orang yang mati syahid. Nek pun mati Pak, semuanya sudah berakhir, semuanya ditinggal.
Makanya dinamakan meninggalkan dunia. Sing dikelumpukke selama ini ditinggal kabeh. Sing dimimi ditinggal kabeh. Beda karo wong mantu sing dieman-eman tanggane mantu. Sing dieman-eman tanggane tune napa? Metu. Sing dieman-eman napa? Sing dieman-eman tanggane napa? Duit. Duitnya kudu metu nggo ngamplopi. Enggak ada contoh dari Nabi, Pak. Nabi tidak pernah ewuh nyepake kotak sumbangan. Niki nek dibakas saru, nek ora dibakas niki nggih masalah, wong itu sunnah Rasul. Kanjeng Nabi walimatul arus itu tidak kurang dari 15 kali belas mboten nampa sumbangan. Nek dibakas saru, nek ora dibakas kedawa-dawa. Nah niki dilematis dari para mubalik niki. Nek orang bakas lakon bakas sapa? Nek dibakas, Masya Allah banyak yang. Dan yang diundang Rasulullah ketika mantu hanya para kaum lelaki tok, tidak mengundang wanita. Soalnya nek ibu-ibu diundang mungkin mesti golek amplop. Ini bapak-bapak ora. Masya Allah. Kok ndadak menggok to niki, nyuwun ngapunten. Allahumma barik li fil mauti wa fi ma ba'dal mauti. Ya Allah, mugi-mugi panjenengan paring barokah dumateng kula fil mauti ing dalem kematian kawula. Wa fi ma ba'dal mauti lan mugi-mugi paring barokah sak sampunipun kula pejah. Sak sampunipun kula wonten ing alam barzah, alam kubur, padang mahsyar, mizan, sirat, hisab dan seterusnya teng padang mahsyar menika. Nomor pinten niki wau? 1, 2, 3. Nomor setunggal, cinta kepada dunia, lupa kepada akhirat, sehingga kehidupannya hanya untuk mengejar dunia. Nomor kali, cinta kepada hidup, lupa kepada kematian. Bahkan ketika layat pun hampir tidak memikirkan nasib yang dilayat. Lajeng ingkang nomor 3, wa yuhibbunal kusura wa hiya diyarun kabiratun muhassonatun bil hayati wayan saunal kubur wa ahwaliha. Ingkang nomor 3, wa yuhibbuna lan cinta demen banget al kusur marang gedung omah. Cinta kepada rumah-rumah, gedung-gedung, istana-istana, villa, hotel. Wahya utawi kusur iku diyarun omah kabiratun sing gedhe muhassonatun kang den bentengi bilhiyati kelawan tembok. Omah gedhe dipageri nganggo tembok sing bakoh, terus dihiasi, dikasih aksesoris perhiasan-perhiasan. Wayan saunal kuburo neng lali omahe sing asli, inggih menika makbaroh kuburan. Engko nek kelingan malah salah langkah. Kuburannya terus dikicing, dibangun. Masya Allah. Banyak orang yang cinta kepada tempat tinggal dan melupakan kepada kubur, yaitu rumah yang asli. Sehingga banyak sekali rumah-rumah hari ini
golek omah sing rada elek saniki pun rada kangelan. Omah ingkang orisinil saniki pun meh punah. Rumah-rumah napa rumah keperabuan nih kalau zaman dia nak jogane lemah, dindingnya gedek, neng rasane nyaman. Bapak Ibu menawi saged membayangkan lagi nostalgia ketika kita dulu bersama Simbah, Mbah Kakung, Mbah Putri, omahe ning ngarepe ning lincake, ning latare ning bediang nika. Napa sapi, napa wedhus, rasanya Masya Allah sakit kita bayangkan. Indahnya kita berumah tangga waktu itu. Bandingke kalih rumah sakniki. Catnya mengkilap, perhiasannya luar biasa. Neng dora kerasan neng omah. Malah donya ngehik niku malah kerasan. Donya ngehik nek kelas-kelas RT RW engko nek kelas rada dhuwur nggih teng kafe, kelas dhuwur meneh teng hotel. Kelas dhuwur meneh hotel teng Hollywood, Amerika jarene. Rawuh jarene. Dia golek napa to niku? Golek kesyahduan di dalam menikmati tempat tinggal. Lah wong omah teng griya rak ngoblah-oblah to niku, nggone Simbah. Golek perumahan. Ukurane pinten perumahan niku? Sak tumlik to niku. Cicilannya pinten tahun? 15 tahun. Lah nggih menawi kita kersa jujur jan wong urip niku zaluman jahula. Dadine ya lucu niku. Sekolah ngoyo-ngoyo, sekolah dhuwur-dhuwur entuk ijazah S1, S2, S3. Nek ijazah S1, S2 terus saged nek terus urip teng desa dados napa? Ijazahnya kanggo gawe mboten? Mboten wong sale niate sekolah dhisik nggih golek dunya nika wau yuhibunad dunya. Niate sekolah iki nggo ngoyak kadonyan. Ya karena ngoyak kadonyan dan ijazah S2 S1 teng desa kan enggak ada jobnya sing cocok kalian jurusane niku. Mosok ya S2 S3 gur bali macul. Gua boleh sekolah. Nggih napa? Golek kadonya niku wau. Yuhibunad dunya wa yansawna al-akhirah. Bandingke kalih sing mboten sekolah. Gur lulus SD, lulus SMP teng griya, nggih napa wonten niku ya nyang sawah, ya ngarit ngopeni wedhus. Saben esuk nyapu latar. Nggih siap-siap teng sawah. Terus mungkin teng sawah dikirim napa? Glegean segeri ra ilok-ilok menika. Nikmati Masya Allah. Nggih, mudang duran nika. Kula sok meri lho niku, kula ndek cilik nggih ngeten niku ndek nalika tesih teng omah mriko. Wong kula gantene wong tani tun niku. Kula mluku sapi nika dhisik pun lancar. Mluku nganggo sapi. Omahe ngoblah-oblah. Teng griya jeng jangan bayem, jangan ceme, jangan nopo gori, bebas. Sing sekolah dhuwur-dhuwur kudu lunga nek ning omah ora cocok jurusane nggo nyambut gawe. Mungkin nek pun teng kutha terus pripun? Kudu nyewa kamar. Nyewa omah sing nggo nyewa napa? Kamare ukurane pinten? Sak tumplik. Terus dahare saged ajeng jangan loncom teng mriku. Ajeng nostalgia ajeng nyambel terasi sing mboten saged. Paling-paling Supermi niku mengke. Sekolah dhuwur-dhuwur omahe sak tumplik. Dahare terbatas. Mungkin nek kepengin gadah griya kudu tuku perumahan le nyicil
15 tahun. Nek kersa jujur, bahagia mana sing kalih sing SMP teng griya kala wau? Nek kersa jujur lho menika, kalau dia tidak terpikat oleh pesona dunia, oleh dalil-dalil rumus dunia, mesti bahagia sing SMP niki wau. Ning gandeng sudah terjebak oleh rumus dunia, kudang-kudangane zaman cilik, wong mati ora obah dene bocah nek urip. Lah niku masalahe, terjebak oleh rumusnya sendiri. Sekolah dhuwur-dhuwur, sekolah ngoyo-ngoyo, kepengin domah wae dadak nyicil pirang puluh tahun, pirang-pirang tahun pada teng griya omahe ngoblah-oblah menika najeng mulih. Ya pokoke sekolah ngoyo-ngoyo guru nang omah, nggo apa ijazahe? Nggo golek donya niku wau. Karena yuhibbuna dunya wa yang saunal akhirah, sehingga tersiksa. Dengan merasa dirinya mempunyai kedudukan lebih tinggi daripada sing teng griya sing lulusan SMP SD niku wau. Karena nikine pun dicuci otaknya, pikirannya dicuci oleh faham-faham materialistis, oleh faham sekularistis. Bal tu'thirunal hayatad dunya, yang dikejar hanya kehidupan dunia saja. Masya Allah. Sehingga yang dicita-citakan, yang diidam-idamkan, le arep duwe omah, rumahnya bagus, tetapi lupa dengan alam kubur, dengan makbaroh, yang itu menjadi tempat tinggalnya yang asli abadi selama-lamanya, karena tidak pernah akan bisa kembali lagi ke alam dunia. Wayan sanal kubur, lupa kepada kubur, wa ahwaluha, dan huru hara di alam kubur. Nomor salah singipun wa yuhibbunal mala, wayang saunal hisaba, demen kelawan bondo, cinta sekali kepada harta benda, lupa kepada hisab, perhitungan amal. Ruwaya diriwayatake annahu sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala paring dawuh, az-zuhdu sing diarani zuhud, kita disarankan oleh Rasulullah supaya kita itu zuhud di dunia ini, tidak terjebak kepada rumus-rumus dunia sekuler, dunia materialistis, sehingga orang hidupnya hanya muter-muter saja, tidak pernah menikmati kebahagiaan. Hidupnya hanya laibun wa lahawun wa zinatun wa tafahurun wa takathurun fil amwali wal aulad. Laibun, dulanan, main-main hidupnya niku. Dulanan. Duwe beras gonyang pasar. Engko nek kok pasar dibeta pundi melih niku. Dibeta wangsul melih karo wong liya. Sesuk karo wong liya gonyang pasar meneh. Pasar kene ora payu, pasar liyane terus niku mubeng terus ngoten. Duit iki ngoten mubeng niki. Duit sing ditampa mengke tenggene awake dhewe namung pinten menit to niku duit niku. Tuk duit tampa engko terus dilungke tukang bensin nampa terus dilungke tukang bakso nampa dilungke. Namung ngoten niku mawon. Kalau tidak diisi dengan nilai ibadah. Masya Allah. Pramila dipun dawuhi supados kita zuhud. Apa sih zuhud itu? Az-zuhdu, zuhud iku antuhibba ing yen to tresna sira ma yuhibba khaliquka, marang barang kang ditresnani dening al-khaliq, dening Allah Subhanahu wa taala. Wa antab wadalan sengit benci mayab wadu khaliquka, marang barang-barang sing disengiti dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Zuhud adalah mencintai apa yang dicintai oleh Allah
membenci apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalani kehidupan ini, di dalam mencari rezeki, di dalam mencari ilmu, di dalam mengelola, membangun, membina rumah tangga, di dalam berpolitik, di dalam berkebudayaan. Orang yang zuhud selalu memilih apapun yang disukai oleh Allah dan menghindar dari yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Setunggal, wa an takhruja min halalid dunya ma takhruju min haramiha, menjaga jarak dari barang-barang yang halal sebagaimana dia menjaga jarak dari barang-barang yang haram. Niku wong sing zuhud. Artinya kepada yang halal saja ora dipol-polke, ora di marem-maremke, mboten di nikmati sampai tanpa batas meskipun itu halal. Apalagi yang subhat, apalagi yang haram. Fa inna mongko sak temene halalaha perkara sing halal hisabun sok ben dihisab, diperhitungkan oleh Allah, dimintai pertanggungjawab. Wa haramaha adzabun, lan barang sing haram jing ben badhe dipun azab dening Allah Subhanahu wa taala. Sing halal abot hisabe, pertanggungan jawabannya. Yang haram sangat berat siksanya. Padahal Allah itu maha adil, Bapak Ibu. Allah memberikan kebahagiaan kepada manusia itu semuanya dikasih kebahagiaan. Yang tidak punya ilmu, yang punya ilmu, yang bodoh, yang pinter, yang miskin, yang kaya, semuanya dikasih kebahagiaan oleh Allah. Kalau dia bisa zuhud, hanya melakukan yang disukai oleh Allah, meninggalkan apa yang ditinggalkan, yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang miskin untuk mengakhiri kemiskinannya, dia akan bekerja keras, sibuk terus siang malam. Nek dijak ibadah pripun Pak, kula lajeng ibadah. Kula niki repot nyambut gawe rina wengi niki gur cukup ngurip sedina. Kula mboten kober ngibadah, Pak. Kula repot terus. Tidak sempat beribadah karena kemiskinannya. Somben nek pun sugih jalaran sregep nyambut gawe, pripun Pak, kula lajeng ngaji, lajeng teng masjid. Kula niku repot ngurusi bondo kula niki. Mboten sempat kula kan ngaji. Jenengan penak iso kula jadi nggih kepengin seneng ngumpul wong-wong niku. Saya mungkin bar ngaji terus nyoto sarapan, wah jan seger tenan. Kula mbayangke niku ning kula mboten iso nglakoni niku. Kula pun kudu ngurusi niki. Miskin tidak bisa ibadah karena sibuk untuk menutupi kemiskinannya. Kaya tidak sempat ibadah karena sibuk untuk mengurus kekayaannya. Padahal orang miskin bisa masuk surga kalau dia sabar dengan kemiskinannya. Yang memasukkan surga adalah kesabarannya. Orang kaya bisa masuk surga kalau dia syukur dengan kekayaannya. Masuk surganya karena syukurnya, bukan karena kekayaan. Inilah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Akan diberikan kepada siapapun ketika dia pandai zuhud di dunia ini, yaitu melakukan apa yang dicintai oleh Allah, meninggalkan apa yang dibenci oleh Allah. Halalnya berat hisabnya, haramnya berat azabnya. Wa antarhamal muslimina, niki zuhud sing nomor 3, lan supaya welas asih marang padha-padha wong muslim, kama tarhama nafsaka, kaya dekne anggone tresna welas asih marang awake dhewe. Pramila Kanjeng Nabi dawuh, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ora kegolong wong sing iman sempurna imane sing dhewekne kuwi tresna marang wong liya sedulure kaya dhek tresna marang awake dhewe.
Ternyata hadis ini berat Pak untuk memperhatikannya. Apakah kita juga sudah bisa mengamalkan hadis ini? Kita cinta kepada orang lain sebagaimana kita cinta kepada diri kita sendiri. Nek awake dhewe seneng klambi anyar, cinta kepada kita, kepada diri sendiri, kudune juga nukokke klambi anyar wong liya sebagaimana dia suka kepada klambi anyar itu. Ini salah satu contoh. Artinya untuk menyempurnakan iman dari sudut ini saja kita sudah agak payah Pak. Mencintai orang lain seperti cintanya kepada dirinya sendiri. Masya Allah. Ini termasuk zuhud, menyayangi sesama orang muslim sebagaimana dia menyayangi dirinya sendiri. Wa antata khorroja minal kalami fima lang yang fa'uka ma taharroju minal harami. Orang yang zuhud dia selalu menjauhkan perkataan-perkataan yang tidak ada manfaatnya, sebagaimana dia menjauhkan dari perkataan-perkataan yang haram. Naliko munomuni berkata, dia akan selalu menjaga hal-hal yang bisa mendatangkan manfaat. Akan dijauhkan kata-kata yang akan mendatangkan madorot, musibah, apalagi yang haram, meskipun dalam keadaan sendaguro, meskipun dalam keadaan gojek. Pramila nek dunia pelawak menika, kalau dia itu orang yang zuhud mesti do tobat dadi pelawak, ora sudah dadi pelawak. Karena pelawak iki kudu ngarang terus to nika. Ngarang kata-kata bohong, sing penting wong guyu, wong seneng perkara dhewe ngapusi awake dhewe. Masya Allah. Salah singipun wa antataharroja angkasrotil akli kama tataharroju anil maitati. Lan dhewekne nyethithikake ngedoi angkasrotil akli sangka okae madang, kama taharroju anil maitati, sebagaimana dia menjauhi terhadap bangkai. Orang yang zuhud kalau madang itu duga-duga, tidak makan sebelum lapar, berhenti makan sebelum kenyang. Ini kurmuse. Prakteke pripun? Wis wareg barang, wah pumpung iki cocok iki lho. Arang lho ketemu lawuh ngene iki. Wis wareg jalan terus, urung dereng luwe, belum lapar sudah makan, bahkan dioyak-oyak ki sarapan durung le, kayak sarapan kok ndak mah. Padahal yang dioyak-oyak niku kudune le poso Senin Kamis menika ora le madang. Kenapa sing dioyak-oyak madang ora poso sing dioyak-oyak? Soale engko nek kowe nganti lara mah le, sing susah iki bapak ro ibu dadak kudu ngeterke nyang dokter kuwi duit lho le. Napa melih niki jadunge donya niki kian. Jadunge masalah dunia, masalah harta benda. Masya Allah. Padahal Allah kita menitipkan Allah menitipkan harta benda kepada kita itu agar kita punya amal soleh dari jurusan harta benda menika. Tetapi kedah kita emut-emut bahwa harta benda ini menjadi umpan, menjadi jebakan iblis untuk menjerumuskan manusia. Surat 17, surat Isra. Masya Allah. Kalau orang sudah terjebak masalah harta benda yang memang itu jadi umpan iblis, dia susah untuk keluar. Tinggu mandek niku angel. Nek sing pun pengusaha pun dadine kok terus kon mandek mboten iso, Pak. Mesti kepengin mundak, kepengin buka cabang, kepengin terus mengembangaken menika. Le mandek kapan? Hatta zurtumul makobir, mungkin lebih sadar menawi sampun
sampun sedo menika. Dia mempersedikit makan, menjauhkan makanan-makanan seperti jauhnya dia dari bangke. Allati istadda natnuha, yang baunya busuk. Bangke yang baunya busuk tentunya dia tidak akan mendekati bangke yang busuk itu. Artinya menjaga diri dari kasratul akal, dari banyaknya makan. Dan sudah terbukti sebagian besar penyakit-penyakit biologis, penyakit jasmani manusia, penyebabnya adalah karena pola makan yang tidak terkendali. Masya Allah. Salah singipun wa antataharroja, lan ngedoi min khutamid dunya wa zinatiha kama tataharroju minan nari. Tiang sing zuhud menika nebihaken kalian pesona dunia, gebiaring kadunya, kemewahan dunia, sebagaimana dia menjauhi dari jilatan api neraka. Dia tidak tergila-gila, tidak terpikat dengan pesona dunia yang setiap hari modelnya pasti ada terus. Sing jenenge wong dodol, pengusaha niku ben payu le dodol, bahannya padha mawon, neng bungkuse digawe warna-warna ben do tertarik tuku meneh. Coba sakniki dipun amati kotak makanan niku lho Pak, nasi bok niku lho. Kerduse sakniki modele masyaallah apik-apik niku. Isine benten mboten? Isine sami. Tetapi karena casingnya, bungkusnya yang bermacam-macam, kudune ora tertarik menjadi tertarik. Itu yang bab bungkus makanan, belum bungkus manusia. Bungkus manusia namanya apa? Pakaian ngeten iki, modelnya luar biasa. Padahal orangnya juga itu juga. Ku nek wis dicopot kabeh pakaiane ya hanya itu saja. Nenek pas nganggo klambi jas ngeten iki, Masya Allah, mungkin nek pun pakaian dinas teng sawah ngarit nggo keranjang wis ora nek wong ngaruh. Napa mleh dibungkus kalian kendaraan mobil mewah niku? Masya Allah, luar biasa. Orang yang terkecoh oleh bungkus, oleh casing duniawi ini, dia akan menjauhkannya sebagaimana dia menjauhkan dari jilatan api neraka. Salajengipun wa ang taksura amalaka fid dunya. Orang yang zuhud dia akan mengendalikan angan-angan kosong, pikiran-pikiran kosong, lamunan-lamunan pikiran yang lantur. Pikiran ngelantur niki nek mboten saged dibatasi, ini akan menjadi penderitaan yang tidak ada akhirnya. Fahadha huwa zuhdu fid dunya. Inilah kaya mengkene iki sing diarani zuhud fid dunya. Hadis rawahud Dailami, riwayat Imam Dailami. Salajengipun wa yuhibbunal khalqa wa yang saunal khaliq. Akhir zaman umatku bakal tresno al khalqa marang makhluk, wa yang saunal khaliq, dan dia akan lupa kepada sang pencipta, kepada Allah Subhanahu wa taala. Fasahsu mongko utahe menungso ida amala nalika nglantur pikirane, nalika tukang lamun, nasyal mauta dhewekne lali nek arep mati. Rumangsane arep mati sesuwe. Padahal sekarang ini Masya Allah luar biasa. Bapak Najamuddin itu dulu dari Muhammadiyah menjadi wakil sekjen MUI yang periode kemarin meninggal dunia. Let 8 hari istrinya menyusul meninggal dunia. Masya Allah. Dan itu bisa menimpa saja, kapan saja, di mana saja, termasuk kita ini. Tetapi kalau dia sudah ngelamun, sudah ngelantur, kepengin ini, kepengin itu, usaha ini, usaha itu, nasyal mauta, dia akan lupa kepada kematian, wa ahwalal akhirati, dan huru-hara dunia akhirat, kampung akhirat. Wa raghiba fid dunya, dan dia jatuh cinta kepada dunia.
Wa isrotul khalqi, kemudian dia akan mengutamakan makhluk. Fayak sukol buhu doruratan wayan sa'an hatarkut ta'ati, akibatnya hatinya menjadi keras, hatinya atos. Orang kalau hatinya keras itu gampang tersinggung, susah tersentuh. Itu ciri-ciri hati yang sudah keras. Eneng wong watuk wong dehem kono wis bingungi, rumoso kesindir. Tetapi ketika melihat orang yang menderita, dia malah terhibur, tidak merasa empati, neng malah mendapatkan hiburan. Wayan sa'an hatarku ta'atik, maka dia akan meninggalkan ketaatan-ketaatan. Wal kasalu, dan malas. Enenge gur malas, wegah, nindakake kebencian, wegah upama gelem kapeksa. Anzatil akhirati wa taswifu fit taubati, dan dia akan ngende-ngende, akan memperlambat le tobat. Nek dikon tobat, salahku apa? Atau mungkin punya perasaan wis saiki popong isih nom, somben nek wis tuwek lagi tobat. Witenen sok kapan? Wa marrolan miyos sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi majlisin marang suwijining majelis perkumpulan. Qadis ta'lahuddahku, yang di situ banyak orang yang cekekean, guyang-guyu, tertawa terbahak-bahak ning majelis. Mungkin eneng dagelane, mungkin eneng ladeke. Majelis itu begitu meriah dengan tertawa ria. Kanjeng Nabi dawuh, subuh majalisakum bimakat tiril ladzati. Mas, Pak, hiasilah majelismu dengan sesuatu yang bisa mengeruhkan kelezatan, sing iso nyegah kelezatan. Qalu padha tekon, wa ma mukattiratul ladzat, napa to Kanjeng Nabi sing saged nekaaken pedoting kelezatan niku napa? Qala, Kanjeng Nabi dawuh, al mautu, kematian. Artinya ketika ada majelis-majelis yang hanya menuruti hawa nafsu, di sana hanya senang-senang, hura-hura saja, oleh Rasulullah disarankan hendaknya di sana dikasih peringatan-peringatan yang mengingatkan para itu bahwa mati itu ada di mana-mana dan bisa menimpa siapa saja, sehingga tidak terlengah, tidak terlena dengan ledo hura-hura, le foya-foya dan seterusnya. Bapak Ibu ingkang minulya, mengkaten anggen kita sinau enjang menika ingkang jelas ujian kita saking Allah sangka semakin berat. Sampun 1 tahun kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan podo sadar, mboten malah podo anggenipun maksiat semakin bertambah. Mbok pilih wonten atur kula ingkang kirang prayogi kula nyuwun ageng pangapunten, utaminipun atur kula ingkang damel kereng penggalih saestu kula nyuwun ngapunten. Lan menapa-napa ingkang kula aturaken ingkang lepat, ingkang salah nyuwun dipun koreksi, nyuwun dipun leresaken, bisa lewat WA, lewat SMS, lewat telepon atau langsung, karena tujuan kita di sini adalah untuk mencari kebenaran, bukan untuk mendapatkan pembenaran. Mekaten matur nuwun nyuwun ngapunten, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.